Lo fale atua o te tangi nei ai. Liu le walo mai ai a whaola ia te au o se maanga sala. Ye o vai te leia Aya ave ese umaya fa'aula ya te au. Le anga mamana e whamalama lama mai. I anga lue ilo unei loto ya fa'aula ya te au. O se maanga sala, ye o vai te leia, aya ave ese uma, ya fa'aula ya te au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O se manga sala yo vai te leia. Aya ave ese uma ya fa'aula ya te au. O se manga sala ye o vai te leia. Aya ave ese uma ya fa'aula ya te au. Hallelujah, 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 hallelujah. Sili ese oe mawalunga oe. Hallelujah, le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Le itai au mātou te talo, whabanu, whanene elo suafa, vi ia le atua. Le tama, le atua, le alo, le atua, le anganga. Mawalunga oe, sili ese oe, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mātou talo le nei tai au, li ia si tia lo suafa manu malo. Le atua oe mai le vavau e o atu le whavavau. Mātou whaftai mea uma au mātou tatia i o mātou moe. Whaftai le li ia mo le so se leo ngale po. A wina mai ai le au mai le langi le li ia. Leo mamarutia i mātou. Aile ngata i leo le toto manu malo i Yesu Keriso. Sau ino mātou tatia i o mātou moe. Whaftai o nei mo le malosi mātou ti ala. Whai mele nei tai au fou. Aso fou. Wha malo longo fou. Le olo fou. Fo ia te oilo mātou to mau mātou loto wha de. Ia ngare lei mai la u fio, mātou talo whaftai fo i lau tu singan mawhtanga fo i mau penga te wha i langi na i o mātou ainga uso to wha. Whaftai i lau maluti angaro mātou to ma. Angare lei la u fio i mea umu. I u mea uma i lau vi inga. Ia sulo mātou ali i mare wha ola e ole ma wala awe. Amene. Ia, talofa nei tai au fou. Ele angai mai o le aingo le whatotua. Hallelujah. Vi ia le atua ele nei tai au. Ia, whatalofa fo ele. Aingo le whatotua. Tai mai lo usufua mo le ola. Ia vi ia le ali. Ato mo fa manu yanga le atua. Ile nei vaenga o le tai au fou. Vi ia le li. Ia praise God, hallelujah. Fatalofa te foi o penga te whailangi i le tātou porokalame. Hallelujah, mo le tātou whalewalesi o le Global Kingdom. Ia le atua, ia fatalofa te foi. Talofa tu lofa. Lika whipai, ia le atua nei tai au, angai mai, ta pera foi ngā luenga man tutu whaiva, ai le ngata foi leo, mai a foi se fonta talo, ia le li whaftai mo talonga, whaftai mo lenga,
whaatai fo le mantua nei pōkalame le tātou pōkalame lea taimi haleluia i lo wanga i mai ia i le atua le inga ia i le atua le wha manu ma le wha ne tanga o tātou loto ia o le upule e fia wha mawhaina le nei tai au manu ia le tau i Samoa nei ia le leo ia le anga le leo le atua mana wha manu ianga o le wha upule suma le tasi o lo wha pia manta upe ono tusia matai o le tatalo le li haleluia lo matou mai o le langi e pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pe ona whaia i le langi sa wile malelaina le ia efo i mai ia te i matou i le aso nei a matou mea ai e tatau ma le aso ia pe huen vatu e lo o le tala noa le tuspa ia o tala noa faltino e lo tala noa ia tatou mea ai war tele o tatou mea ai tatou te so na o a tatou ia a tele o wha manuianga le atua hallelujah praise God tele fo tatou e tau sami ama ai ele ai se ma fau ile ali ele tatou ba fau e fai tatou lotu a tau te tau atu loa ile me ai e tau sami loa hallelujah ya ai e se mata utia male hallelujah male anga le leo le atua ia te tatou o le tala le tuspe e fo mai me ai e tatau male aso atariu shalom te vita talofa vi eleli i malo le usua e nei tai au ia ngale leile atu i tiu te mawhaiva mga aluenga o le tai au e meisi si o tātou a inga wala whai mai le nei tai au pe o le tala tuspa ia fua i mai mea ai e tatau mre aso ia leili o le tātou te talo leile atu ia fua i mai mea tatau tātou wolai pe o le ape o le si fwai tau le sau mata apule fitu atu si amata iu aua tau te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina outou. Aua tau te whaamasino ina. Ina nei whaamasino ina outou. Aua o le whaamasino nga tau te whaamasino ina atu ai. E whaamasino ina ai outou. O le fua i tau te fua ina atu. E to e fua ina mai ia te outou. I sena mana ia fua i o le ata. Aua tātou te tasi lea mea ai mana i o le nei tai au. Ia mo le a matai o le tutuli, mo le afi, mo le anga, ia to le tātou pōkala, Veronica, hallelujah, ai, ato nio, ia malo le soifua sa vali sa lu, malo le talo, malo foi le, ala usu le teo, alefa, ia avelalo, asiata, malo le soifua, ia leli, fua i maimia ai e tatau mo le aso, ia tātou te o te miu me tau tātou wala au le tua fua i mai mea ai e tata ia. Ia e fua i mai a te i mātou mea ai e tau maraso e tasila lea mea ai mana i o nei tae au a. Ma tau le mana ia aua tau te whaamasino atu a. Aua o le whaamasino nga tau te whaamasino ina atu e whaamasino ina mai uto. So as tangata o la whaamasino sino. Talofa Cecilia. Talofa aua a malo le soifua. Ia le atua nei tai au, talo fa atua fine, fa talo foi le vao, a feleni iopu ia le atua. Ma tau leo mea uma faleni iopu talo fa, o mea uma tātou te, e tātou te whaamasino atua, e toi whaamasino, langa o le winga na o le tino, langa o le tino na, e seta enele talo fa lava, o sole sau foi le ia le sole. Ko le olo le pai, ale ta lofa lo to fini a Shelley Leipen, ia le atua, ia le atua, malo le soifua, e tupu ala o pai, ali, ia le fiuta ngatali, e fai ia tau sami ali, ma fanga mai le am fa par fanga ali, ai esele mana, ia esele ola fia, o le kila pia lea, ia le atua, alo fatele mo oe, alo mo le ainga, vai angi fu atimo talofa lau. Levo mantus pe aua ia i fu ai mai mea ai e tatau mara stasi le mea ai o nei tai au i sele mana ia. Aua tātou te ola whaamasino sino. Aua tau te whaamasino atu. Ina ne i whaamasino ina o tō so se mea e te whai ai se whaamasino nga. E tu e whaamasino mai o e langa o le tino le mea na. E leo le mana onga leo ke riso i a tātou wola le tino. Tātou wola whaamasino sino. Au ia suma le au so le upule ia suma whātu rona au so. Aua tau te ola whaamasino sino i tangata. Pe te alu so e vale i tangata.
Awa tātou te su atu. O winga na o le tino e toi su mai fui tātou ia e fai fua ngai alunge i ngā oi i o ale te wapea tu tanga o ia me ia tau tala mai fui ngai i vai po le alme sasala i tau ai ngata sasala ngā oi e tala mai lie pa i umanga talofa i a malelenga fisanga tu i lau malifa vi ia le atua pa i mispati vi ia le atua o le whamasinonga tātou te whamasino e tue whamasino ina mai i tātou so se mea i te ola whamasino i e tāu fia mai upu le atua o le upu le a Iesu na moli atu i ona so ma i outou aua tou te ola whamasino sino aua o le whamasinonga tou te whamasino atua i e tue whamasino ina mai i outou maua sale tālofa pa i mispati ma lo le soi fua ia e vaila o tape le whalongo whafonga mai o le whamasinonga tātou te whamasino ina atu e to e whamasino ina mai e tātou i ia leli e le ma nei ala mai le e le mātango fie le mea ta o le tātou wola whamasino sino i tangata vi ia leli na po me tātou tau i ele upo leli whailua i ele upo leli ali pae talofa pa se yuli talofa le uso ia vi ia le lia o ngai mai fa munia le atua le ta malo fa talo io e mia umala fa pena le wingol tanga tolo tino e ola fa msina o le atali i male fine o le atua o oe haleluya ti fa longo ile pa mai o le nganga pa io okay ma futa i lo to male oli haleluya ia le whapea mai praise ka ia whapea mai lolo whai pule o le fua te fua ina atu e toe fua ina mai i atu lo leo mea tātou te whai atu e te ngata mea tātou te mawhawhau whai le te ngata lea e toe fua ina mai i atu i tātou la anga e leo le whina ngalo leo le atu a mo le atali i ma le a whine o le atu fua i mai mea ai e te tau mo le aso e te tau no e ai mea ai wha le anganga tau no fia lo wanga ile tai o le sime le ola fa manga lo a tai mi ma kolosi mo ia le ile to inga ver fa masino sino aya o solo ia mo fa manga lo ia hallelujah tato mo le loto fa manga praise io tato ai le loto fa manga fa mo tus pa ia awa afa o le fa masino nga te fa masino tau na mo le loto fa manga ina ia e loa o le whaamangalo atu, ai whaamangalo mai Iesu i a te oi. O le whaamangalo atu, o le mea wa au mai e ke riso i a te oi, wa whaamangalo ina, o mea umasa tātou se mawai ai, o whaamangalo ina i tātou welo tātou matai o i le lan, o ke riso i Iesu. I lona ngale lei sili esi, hallelujah malona, lofa mai a te i tātou. Awa ua whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lolang. Ua ia awina mai ai no nā alo pele tō tasina ia le whanau se tasi e whātua tu. Ia te. Ai maua le ola e whapo. Ia e whai mai mea ai e te tau mo le aso. O mea aila e te ai ai o lo loto whaamangaro. O lo le ola whaamasino sino. O lo loto whaamangaro. O kani ai mea ai tātou te ai ai lea taimi a. Whamangalo le ase mea ua se po le ase mau whale tonu. Le anga atatou le whamangalo. E le fia mai fina ngalo le atua i ate au. I ate oi, i ate i tātou uma. Nā ole mele na maliwa i keriso. Mai tu spai e mau le tusi a Roma wa maliu keriso e whaimasu. Wa maliu keriso whaimasu i o i tātou ao tātou wanga sala pia. E le tāo fia i se i uma. Se i uma tātou wanga sala whatoa maliu keriso. Le anga o le mafu, anga o le tongi ona le o tātou wanga sala. O le alo o le atua. E le tongi o la ina i se tupe po se fia se lauta la a se mea ngai alu le lau se. Pei o le whaamasinonga i le. Le whaamasinonga te tua i lumo le whamasino. Whapea mai o lau sala o wa mori ai. Oe mea uma o le tongi mai tino i tupe whaafe. Tā la. A ele i. Po le aso nei po ele ta ina le whae le fiafi nei. Ua uma mai tupe le. Oka.
le ai o le whamangalonga na whamangalo ai o e keriso o lona toto pa ia. Ina i o tā i loa le manuia o le atua. Ina i o tā wama aile anga tonu whamuina via le li. Tā lau whatalau. Ina i o tā i manuia o le atua. Ia tātu tupu i manuia o le atua. Ia e soifua ma o wola i whaamanuianga alo tātu atua. Lau poro kalame tutu lima le awhile nei tai au. Ke lin tā lofa. Ekili tā lofa vi ia le li. Pa emis pati vi ia le li. Ina ia ile anga lei, ina ia ile le pa ia le atua mo oe mo uma i tātou umala. A tonu whaumuina vi ia le li. Se ale me te wa ai atua i le fasila au le mata o lo uso ia pēra lea, o le tātou whaamasino sino lea, ma le tātou wawa ai atu i me le tu so lo wola fama sino na ole to lo tangole eu ese yo e lo na o ala ele anga ele ya o le tato tele anga haleluya o tato na faile pala pala o le mele anga o tato haleluya o tato o tangata anga sala i luma o le atu au tato te fama sino pe tato te ba pe atu ai mena le i lo mata vai lau whanga u foi whale, vai ai a lau whana, ai a u walo, ai a alo uatali, iwe, whapena. Le winga loto whamangalo mana ongo le atua ia tātou maua le whamangalo ni tai au. Hale tutu lima le afi le mori atu pero me leo le te mawhatia ni tai au, mawhatia ono la uopo, lo uso po, ai lawa stasi e te leo maua ia, le te ti ngā ia. Ia via le li. Le mana onga ia e ai le loto whamangalo i le nei tai au. Fo e mai mea ai e tau mare aso. Tasi le tau mafa mata ngō fie whaale ngang. Wa au mai mo oile nei tai au ia tawhioa i ma le loto maua lalo ma le loto whamangalo. Whamangalo mangalo ai awane i whamangalo ai le ngalo ia te oile me ua. Na whai e le tangata. Wa e tupu pēr tupu ale whamangalo ma le loto whamangalo. E whaamanuia mai ai le atua pe lama tato ia ia Peteru, na fsili Peteru ia Iesu, whawhia na o whaamangalo pe a whaale tonu mai lo usu e whawhitu. Na fsili a Iesu atu e no whaia mato e mana o le tali o lana e whai e ia le tali. Mai la Iesu ia awala na whawhitu a e fitu nga fulu ni fitu. Ia e fitu se fulu fitu, no winga a whaatele na whaatele nga e whaasala wivas fulu oko. Oko. Ele mo faina. Ele mo faita fatino ina lea. Ia leli. Ale mana onga lea ina ia mao tato loto ile loto whamanga. Ia leli. Pio tato lo le loto ono sai. Tasi lea me ai tate ai le aso ma le aso. Lea ngaya. Hallelujah. Tele me oso fa. Ia i tato ngā winga fasala veia lea olo lea. Aya. Ma na ia le maua i tātou le loto ono sa ai. Fua i mai mea ai e tau mara so le tasi le. O tu so fua i o le anganga pa ia. Le anga i mai e se le mana i a tate a ai e le nei taia. Le loto wha mangalo au le wha sino atu. Hallelujah. Maua i tātou. Hallelujah. Le fia ma le oli. Tātou ki tupu le mata mo fia o le li. Hallelujah, ina i o tato i aipe i ana whamui a wau fua o le ngāpa i o le alofa. Tasi le mea ai e te ai e nei. Mo le alofa, o lou alofa. O whainga taulanga ia. Tasi le mea alama i whainga taulanga i lou o langa mo tato o langa i lea te miti ai e i lea taimi. Le ale mea te fua ina atu i lea tangata ma lea tangata i lea aso ma lea aso. Olo e whaia taulanga whapena e fia mai e i lea tua. E pere muta apu suma tolu foi apu suma lima ma suma leon o tau langa whapea e fia mai e ile atu. Alo watu sunga le angelu tau sunga le fatonu ta lofa lava ia le li. Ma lole ala usulu nei ta eao ma lei fo mai ma ala i whangunga le lei. Hallelujah ia la usunga le fatonu po le angelu tau fo ia po le tama mai potini. Ia ai sili ia te oe tamore vai nganu. Talova J. Jimmy Brown, William, ia leli. Oa vai lei tai au. Ia pa talova tu. Utala noa nga i tala tuspa ia lei tai au whaima. Tutu lima le afi.
e tu atu ile tangata mole tangata a matamata ia o le yo atu fo il Jamie o le faso ile le tato maluta ia o fa le nga ia o le uti tala noa nga ile tulanga aleluia fo ai mai me ai tau mala so me ai la le mana tato ti ai ile o ile tai mi male tai o fua o le nga pai io ile o tala noa mai me ai aleluia mo faspua a faspovi talo ta mu manioka ia peta no ma fa le wang tong soup ia po le le o kala ngoma mai ai po le ale mana ia ai ale me ai wa pe ai le lano tu lo ele me ai wa le o mata ala tanga tal fainga ia fa pe na on tato fa te mo va talo fo le ja ao bi ia le li ile anga le o le tu il pa ile tu amore jei William ia le anga le o le tu o pe o me ai le mana mo fo me ai tau mo le aso li e pule au ila me ai e tau sabi le ata imi male ta me ai e tau mo le aso ia after fo ile te talo si o tatou ainga pe ona mala watu ia fia mo si la talo au alfa mo sa mala au ia ma ua ile po ona po ia fa aftai lava ile atu ile na fa unga bi ile al fuo le nganga o le lofa me si mi amana ia le ai o le lofa na ngol fa vai le malo le atu o le lofa na faita u le fa tu so le atu pangale o ta wa mi o le anga o ta to lo i matu e pe ia o mate mi le ta tu ti mi o le anga se vai al fisi wa u ma ela le lofa le atu u alo e se le ai o lo tu mau pe le lofa o lo tu mau pe le lofa le atu e tate o ai tau le whaavau. Hallelujah. Ai ei le aso e tapuni ai le lofu tu no le. Di ia le li. Fua o le ato le malo le atua ma le. Whaavai o le malo le atua. Ia ta alofa atu. Ta alofa ane. Ta alofa so stangata. Tato whaia ngā ruenga o le lofa. Vili maa le atinu ta alofa. Ta alofa ne tai au. Vi ia le li. Malo le. Ia o te lomu tā pena i tiutiu whaiva mga hanuenga, ia ena o si tutu atu leo le afi, o se vaenga o le afi le atu ina atu po ia ili whamurianga o. Fua o le anganga pa ia, ia whapea mai, fua i mai mea ai e tau manaso, an talo na whamaile li e whaiona so. Hallelujah. Whamanatu mai pia, fua i mai mea ai e te tau male aso. Ina ia ta ai e ili alofa i te mi umalau, ta aile ori ori, ti ngana ma mafare pasa ati ne mia ai alanga arta mal oli le ali o le malo silia oli le ali oi o ka fe so le sau hallelujah wala aulu na no wala au na tangata wa o ne mia ia o sau ati le pa to ata ye ne mia lo no hallelujah o mai tangata ma ai so le ka wai lo ka ko ke ma fai mati le pule talofa ai longa tatou te mawhaia le nei ngāro ia. Ni ia le li. Haia, ai wha pe atu ne mia ia oli le li i olo malo se to se mea te whaia i lo oli le atua. O ka e tō mai wha manu ia ngane. Tu ele mana ole atu te whai wha uina se mea. Nei te upe o kaino e abe a eita. Whai lau tau langa te awa tu eita o ia te oe. O sole mo. Mo nga abe le mele i ele foi ele mele ele ale Louis Robinson talofa of time fa talofa le chao vi ele ali praise God hallelujah io e fa pena le ia e fai me o mai lo oli ma o fia oka e fai mia i tato i fa morianga le to le file mu o me lo to le chao Saulo a faila uta talo ili atua file mu me o mai tele to mantua se me oi foi se tasi na fale to ria to wa e fa mangalo to pe na e talo ni ta e fa mangalo mai o matu se o le fa mangalo tu la o ili atua e telo fa mangalo tanga ta te ye fa mangalo tu ya te ila to o ita mai fa manuia fo ya te ila to fa manuia mai hallelujah o fo ila to o fitu mai ya fa manuia ya te ila to fi ngaro na Yesu o aso le whenga tu a ie whetu atu e whetu fo i oi. Alleluia. O le me e te whetu ina nei furu le ulu a.
Sami henut talofa lava vi leli praise God malole so fu manuia male ngai mai nei chaiao vi le tu ale fu mal tu spel nei chaiao au fu ole nganga ole lo fo oli ole file mu mo mi le file mu amu ia e fa tu por file mu ato ai no tele le vesi a tele fe me ai ono tau foi me o tangatali Enji o tineru, talo fale chaya o vi leli, esel tel, esel matau tio tanga, tala le fa tus pa le faulu il nei po kalamo talo leli, e sawe mal foi tauna, ia e fo ai mai mea ai te tau mo le aso, ia tasine mea ai o mea ai e te tau samia i le atai au mo le aso, e pe ia le wang tau sup, io Haru te tango tu le wangtang supe ese mela i to tonu a le mana ia whaele healthy food ia te tango atu ia il combination soup ia mea whae ele na sawe ma fast povi ia nei supo na ese le mana ia e tamai e tongi ele sanga tongi ele karoti ia mo me tipi tulou ia ese le mana ia te tau sami o ka Fapena umala walwa ubana e tau sami nei chaya o ape o tutori mo le afina e te momolia nei chaya o i lo loto ai momoli mo i lo loto fato ai momolia tu ai mai fa ai lo atu ai le ala e mas fa sulu atu haleluya e pe o le moli le pogisa via le tole o le file mu o le ono sa e file mu fato o pule na reisha tamalo kitiona o ye ovo le file mu Yehova Saloma, ole filemu, sa fe memea istama, sa fe memea, no o mai al fe memea, umal fe memea, ai fe fina o la fafsanga i male atua. Aya, fai mai le atua o lo filemu, o ia te oele atali, fai taulanga ma oele atali, fai melelei. O tale, tala watu i lo sunga, ale, Altoina mai Amerika via le li o mai le ainga ia via le tua il nei tai au te lopo tale valu pe tale iwa fa solo anga es fulu tono Amerika ia lo fatele mo le ainga ia le li lo vatu fal tua ma na il po kala me sa fe ngai maslo tua ia na te moia ia ia le tua ma na il po kala me sa la uma mai e tina Hallelujah. Fa mata tu ile na pokalame vi ialeli. Fa tai tele lava, fa tai foi mo fatalo fo me ni jaiao. Ia vi ialelu. Praise God. Hallelujah. Ol mele ye o se lo ngai te sa ni fato ata fato ai lotu ali. Ai ori me yelo matu ali te fata mala na. Alo fatu ni jaiao. Le faso al pokalam fo mai mea ai te tau mo le aso e lo tato wala aula ele tu mai tanga reisa mai tanga for matalo ai go le jaiao e lo le tu na le talo al mana o ma fo i mai mea ai fa le nga pe la fo le nga le wata e file mu haleluya mai ia le tu ai lo na tali o kitiona le fa masino haleluya o Yehova Salomo le file mu o te popole Whamanuia maile atua i atu o le toa maanosi. Wai se tele o tana na ameang. Ioi, na anua i leo tangata whaila na taulanga mea umo whai o ia whamanuianga i lona ainga. Whai o ia whamanuianga i tangata o apsi elu i le no o manase. Hallelujah, isia ina ua fio i le atua whamanuia i le atua i lona anga. Iei file muia te o le neitea o le ono sai. Ai vai le ono sai. E te ui mai whaina tāle a se mena e ti ngai. O se mea ai le leile te aia le tai au ti ngā whaina tāle. Whaftai i le atua tamā. Whaftai mo whawhita uli o la ua le ta tālo i le atua. Whaftai mo whaina tā ma pōpuanga. O le ngānu i ngā le atua te whaita mā. Whaftai. Oi foi tangata i te wau te whaia tamā whaftai mo i la atua oe. Ia ai ma wala lo mai ma ele apena. Ora faftai mo fa mai.
Whaatai u matou ai whaamai na e whai mai e o mai whaamai e reu matou ai whelanu lanu ai o whaamai. A oi e whaamaro o oe lava matou tue whaatama o oe whaamaro lo ina le tangata le man whaifi au lea. Lo matou ai ngai runga o penga ta whailangi whaatai mo whaamai. Whaatai mo e ita mai. Whaatai sea matou te le mawhaia se mea. A o lo file mu. A o lo wanga le lei sili sili ese. E mawhai e tātou. Tau le tele whaina e whaisi whaamaro longa. A o le toto Yesu Keriso. A o ia na o wana sauri an whaamaro longa. A lai whatan tali mai ata o peta te whai atu i ate ia. Lai whatan tali mai tama. Whatan tali mai lea nganga pa e peta te whai atu. Kua kelenge i whaamai. Kua kelenge i mea. Hallelujah. Whaftai whaamai. Ioi. Tātou whaftai. Sau leo lea tua e vai mai o oe o le atari. O lai te mana tua ia. Lai te mana tua le upua le atua. Tā whai atu, mātou te le mawhaia na whaatino se whaamalolonga. A o le mana o whaalava lava o Keriso. Whaamaloloa i lo wai. E fo ile vi inga i le atua. Amene. Tina e whauli. Whauli, sorry. Tina e whauli i Keriso me malo le soifua el seia. E mei malo le soifua el nei tae ao. Hallelujah, praise God. Angai me so tatou ainga de ia leli, ia. Fatalo fat foi le uso le ia Mikaele le tatou fatonu ia ma le sunga ia. Hallelujah. Ile isio tomato ina mai America isiaro ia anga le lei sole. Pa fes. Le no valo ngota ultala e te sumai ia ia leli. Anga leile atua po ale aso mo le taibi fa tapenda e lo fainga malanga ia il fa malolonga mo sa so watu lungo le ala ile mana le toto le tama ma mo o Yesu Keriso le si vai nga le o no sai se mana io no sai o ko te lu tala Jakopo tala o me oli ma fia ai pe a maua i tato i tofu fonga e se tofu fonga io nga ko i ga me ale maua tato e fia va fia ale va saka ko wikai que le fia que le mau ki nga me finkai o mai so le alma fo nga no fa atu ese lo fa atu fa taiti nga fa ta le anga o ia na ia fa mai o mai o tinga o mai fa ta to te ta pai tu le ta ilo tato to mai lang fe so ni mai lo tato vai hallelujah i mea umala o ia na te Hallelujah. O ia na te whaamarolo. Fōa e mai mea ai e tau mole aso. E te mea ngai mai a te oe. Hallelujah. Ia. Ti ngā mwhaingata. Alfa mai o le mea e fia ai o le maua tātou i whaososonga. Ai i toftofonga SS. O le lau tātou i loa mea mai lea tua le toftofonga. Nā ngai le whaososo ina i tātou e whaosos tātou e satani. A o le toftofonga. O tofa to fonga ese o mea mai le atua. E te whafta i le atua. Ti ngā ma whaingata. Ia laku i lau a inga wala au mai le. E laku mai. Lulu ea. Ia e langa lau umana whai mai le atua i te onsa. I ia le li. Mea uma tātou tā pā e lu tātou toma. Fe soa ni mai. E te le mwhaia o te le mwhaia se mea. Saule o le si upulea. File mu o le ono sai le matalofa o le vai no lo ainga e alo o le vai no kanga e alo matalofa mata ia mata o le malama le kingo le matalofa vai me ke aka pe le ia se me ke aka kwa foi mai me ai e tau mole aso tasi ia me ai e se mana matalofa e vai me pele se me te o tu o toro so me aka ke aku po o fe ke ka wanga ia so ka wala so fa ka ia so lo molo o wala io lisi tu le matalo fa na lo atu le fa ia ia se ska ki io va le fa le tu o mata ia lo fa o mata e populo o mata i lo ato o mata e va ia la fa solo lo to po la semente fa ia sta ulanga le molo uso le ia ave io santi matalo fa ia foi mai mea ai e tau mole aso. Ai a lale, o le anga le lei, o le wha maoni,
o le anga le lei ia le peno vati ati o le tala tu spai o le anga le lei ma le anga alofa o taulanga whapea e fia mai ia ile atu e le whapea se ilo lunga tau te ainga pia tau te whato ai anga le lei peno whai atu ia te oi au anu te whatau ai te usau se te nepo se tama ole e a mai sau tingi pusa po tate wa inga aluenga e whaina ia tanga tate loa leia o tangata e low income e le isi e ni malos telo ia te ilato ai ala fo ina na whai mea ata mai ia te ono le mana o stupi ave e se tupu ave ia se mea o toi lau whatau ia ia le li tasi le mea watu oka ala o le atua e ui mai e whaamanu ia ia le li le atua le vi inga le whaamanu ma le whaane o taulanga e se e le tau te le a inga e le so watani haleluia i e fu inai tangata tātou te ato no nofo i le ala e pena haleluia e pena whatonuina Iesu on whatonuina e Peteru e leise mātupe ar suafo Iesu tu ilu haleluia e latu e whaani mai o la ia Iesu ia te oi ina ua e fo ia tango tupelea atau se mea e te vai atua e tawhera whaua tangata te vai atua tangata ma e se mai le au e te anko se mai a anko anti ioi papa io te ia ua ka o kangi uingo tangata tau whase ena tangata te loa atu le lai e le neiri i tono tangata le lai ele mana onga ia taun whawhiloa. Ia langa leo le atu, o le alo whātu, tau langa whapea, fia mai ai le atu. O le whamahoni, o le anga malu, ia lea. Whamahoni ma le anga malu. Mea ai uma ia tātou te whamahoni lau ngā luenga wa usua ni tai au. Ia whamahoni mea uma tātou te whaia, e fia mai ai le atu o lono whina ngāno le, le fusi lau tele e fusi, o le ua i vaenga le o le fuspa o le o mea o fuole o le tangata tau o le tangata tau o le atua o vaenga mua le mai e fesa mo tau pue ono fusia e fuspa fusia e le fusi o le whamau o mea uma le ofkau i luma i lalo e lua vaenga le ofkau o le piko i luma ma le piko i lalo a o le so e so le fuspa o le tui mai ai i fuspa ule nga maua i lea. Nga sau wantino, kolosi lor fuspa u mau. Nono winga o mea uma e wha mauina o le alofa i eima le wha maun. E whain wha maun. Le angane li whain wha maun. O a mea uma e te whai o le wha maun i e tauna i e. Li ia le li. Ia. Saulo e le vaenga muli lea. O le anga malu ma le amio mama. Whamaoni anga malu ma le amio mama. O lau amio e mama. Mama o e mama o le anga o le tatou atua o le atua mala malama. E leo se atua o se pongisa o le atua o mea mama. So se mea e mama e te fia nofo ai. So se mea e mama no whatino ina. Oka. Te lei whamuni au. Tama le ainga o le atua lei tai au. Fe au le ale atua le tai au e pio le ta wharongongo i ai. Fua i mai mea ai e tau mo le aso le ase. Mea ia o ta pena atu fo i mo le malu tai au. Ia o se vaenga lo tutu atu le afiete. Faso atu au e lungo le ala. Au e whapolka me ina le tai au. Mama ai e le mana i o fua o le anganga pa ia. Praise to e chepa i ai. Po i ai se mea o tau whaale tonu ai oe. E se meo lai le whaatinoa, a le o te whaamanatu i ate oe, whaasusulu atu tutu lima le afi passing ta torch. Whaamunu ia le tai au, po kalamea le whanau le tua le tai au. Ia i le anga le lei whaamano le on sai whaamano whai tatalo le tasi mo le tasi. Ia i le manuia o le atua tai whaamano longa le atua le tai au. Toma, e ala ia Iesu Keriso mea uma. O ia o le alofa tu noa o la ua fio mo lau whana. Hallelujah, o le ono saipa ia. O ia o le file mo o Jehova Salom. Mātou te whautai o lo Keriso Iesu mwhafo ia to i o mātou loto vi ia toi e ala ia Iesu Keriso.
o io le me ai tasi ma tu ti ai pe le fa pe che vi solo tino le nei tu ti ai mo to feinu ai hale lo tino mo lo toto e ya ngale le mai pai mai o e me o i ua tu me uma i lo vi i ngalo fo mai le ja au lunga le ala pe ma tu feo ai ona o Yesu amen amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Tā suma lua nga e tua tātou pōkala me ai mainu. E mamao le ala ona o Yesu. Amen.